अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه इन आयात का तर्जुमा ये है कि यकीनन वो लोग जो अपने रब के रौब से डरने वाले हैं और वो लोग जो अपने रब की Huzur okunan ayeti kerimenin tercümesi şöyledir diyor. Hiç şüphesiz Rablerinin korkusundan titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak koşmayanlar, verdiklerini Rablerine dönecekleri için kalpleri korku dolu olarak verenler, hayırlı işlerde acele edenler ve de iyiliklerde öne geçenler ancak bunlardır. Sure Müminun suresi 58-62. ayeti kerime. Bundan sonraki ayeti kerime Beyyine suresi. Onların mükafatları Allah Teala'nın yanındadır. Kalıcı cennetlerde orada ebediyen kalacaklar. Irmaklar akacaktır altlarından ve Allah Teala onlardan memnun olacaklar ve Allah Teala da onlardan memnun olacaktır. Huzur geçen cuma hutbemde Ramazan'la ilgili olarak konuşmuştum. Bu Ramazan'dan en iyi şekilde faydalanmak için sözlerimizi ve amellerimizi iyi yaptığımızda o zaman oruç tutmak bizi Allah-u Teala'ya yaklaştıracaktır.
bundan bahsetmiştim. Kalplerinizde korku, Allah Teala'nın takvası olanlar ve oruç tutanlar ancak Ramazan'dan istifade ederler. Ramazan'la ilgili olarak Ramazan'ın Allah Teala'nın takvasıyla ilgisi vardır. Esas itibariyle her salih amelde, yapmaya çalıştığı salih amelde bu gerçek bir değer olup takva onların kalplerinde bulunmaktadır. O zaman da yine söylediğim gibi bu ifadenin bir bölümü geri kalmıştı. Geçen cuma hutbemde söylediğim gibi bunu anlatacağım ve bu konuya daha da ilaveler yapacağım. Bu nedenle bütün bu konuyu bugün açıklamaya çalışacağım. Huzur, bu haşiyat kelimesi, Allah Teala'dan korkmak. Esas bunun ruhunu biliyorsak, o zaman salih amellerimizin kalitesi daha da güzel olacaktır. Bu nedenle bu lügatın kelimesel anlamı, haşiyatın anlamı korkudur. Hiç şüphesiz bu anlam doğrudur. Allah Teala'nın korkusu olan kişi o daima daha fazla salih amel işlemeyi yapar. Unutulmaması gereken bir şey, Allah Teala'nın korkusu öyle alelade bir korku ve tehlike gibi değildir. Bu nedenle lügat ehli bunu açıklamışlardır. Özellikle bir lügatta haşiyetin korku anlamı bayağı normal korkudan farklıdır. Haşiyet kelimesinin bu korku anlamı, o kişinin korkusu vardır. O onurdan dolayıdır. Ve sade bir korkunun anlamı ise o kişinin zayıflığını göstermektedir. Bununla ilgili olarak Müslim Maud Aleyhisselam bu lügatla ilgili olarak açıklamış ve İmam Ragib Müfredat-ı Ragib'de El Haşiya'da öyle bir korkudur ki bu o varlığın yüce seviyesinden dolayıdır bu korku ve bu onu bilmekten dolayı bu korku ortaya çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de İnna la yahşehu bi ibadihi ilama ayeti kerimesinde insanlardan, kullarından ancak Allah Teala'dan, Allah Teala'nın bilgisine sahip olanlar korkar. Yine belirtildiği gibi Allah Teala'nın korkusu da bilgili insanlar buna dahildir. İmam Ragib'in stili budur. O farklı anlamları Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle ilgili olarak açıklar ve bu ayeti kerimeyi özellikle belirtmiş ve Allah Teala'nın yüceliği ile ilgili olarak korkusu men haşiye rahmana bil gaybe, yani onlar Allah Teala'nın korkusuna sahiptirler. O gayipte, yani Allah Teala'yı görmediklerinde yalnızken bile korkarlar. Bu ancak öyle bir korku olmalıdır ki kalplerinde bu Allah Teala'nın gerçek anlamını anlamakladır. Haşiyet kelimesinin anlamı budur. Bu öyle bir korkudur ki o varlığın büyüklüğü vardır kalplerinde, yoksa o kişinin zayıflığından dolayı değildir. Ve haşiyet, Allah Teala'nın haşiyeti hiç şüphesiz öyle bir haşiyettir ki, öyle bir korkudur ki Allah Teala'nın büyüklüğünün ifadesi vardır ve ayrıca o kişinin alçak gönüllülüğüyle Allah Teala'dan korkar. Allah Teala'nın büyüklüğü nedir? Ona nasıl inanır? Allah Teala'nın her türlü güce sahip vardır. O her şeyi kapsamaktadır. O her şey onun tarafından yaratılmıştır ve onun vasıtasıyla ayakta kalır her şey. Allah Teala'nın varlığıdır onlar. Onun izniyle ancak bunları elde edebilir kişi.
o güçlü olan Allahü Teala'yı bildiğinizde o Allahü Teala'dan korkarsınız ve bu durumda o kişi Allah-u Teala'nın tecellisinden istifade edebilir. Bu soru yine akıllara gelir. Allah-u Teala buyurduğu gibi gerçek haşiyet, Allah-u Teala'dan korkmak bilgili insanlar arasında bulunmaktadır. Bunun anlamı her kişi bilgili olan veya kendisinin bilgili olduğunu sayan kişide Allah-u Teala'nın korkusu var mıdır? Belki onlar o kadar zeki değillerdir, bilgili değillerdir. Onlar bu seviyeye ulaşabilirler mi? Allah Teala'nın istediği standarda, seviyeye ulaşabilirler mi? Bu standarda ancak bilgili insanlar bunu elde edebilirler. Biz yüzlerce, binlerce ulemayı bilmekteyiz. Onlar davranışlarında, amellerinde, konuşmalarında farklılık vardır. Ve onlar zamanın imamına inanmazlar. Bilakis onlar öylesine buna karşı gelmekte, öylesine düşük seviyeye giderler ki başkaları tarafından hala bu insanlar bilgili olarak addedilir. Bu şeyler üzerinde bizim derinlememize düşünmemiz lazım. Ulemanın açıklaması farklıdır. Allah-u Teala'nın açıkladığı ulema farklıdır. Ulema denilen, Allah-u Teala tarafından ulema denilen kişiler, bilgili olan kişiler farklıdırlar. Herkes bilgili sayılanlar, bilgin sayılanlar belli üniversitelere gitmişlerdir. Oralardan mezun olmuşlardır, okullarımızda olduğumuz gibi. Alelade insanlar, onların etrafındaki insanlar onları bilgili insan olarak addederler ve layık eğitimi görenler, eğer bilgili insanlar, orada dini bilgileri yoksa, o layık bilgilerinin en yüce seviyesine ulaşmışlardır. Onlar deney yaparlar, bilimde ilerlerler, dünyevi bilgilere sahiptirler. Onlarla eşit olacak hiç kimse yoktur yeryüzünde. Böyle olunca bu da yanlış bir ifadedir. Sadece bilgili, layık bilgileri olanlara bilgin denilmesi yanlıştır. Bu bilgilerin arasında tamamen Allah-u Teala'nın varlığını inkar edenler vardır ve Allah-u Teala'nın korkusu kalplerinde yoktur. Böyle olunca alemin açıklanmasını araştırmamız gerekir. Burada bilgili insan ve alim kimlerdir? Ne onlar dünyanın çekiciliğine kapılmış olanlar, ne de layık bilgiye sahip olan bilginlerdir bunlar. Burada açıklamak gerekir. Hiç şüphesiz İslam mükemmel bir dindir. Ve bu insanların dini bilgisi olanlar, kendilerinin dini bilgilerine sahip olduklarını iddia edenlerin bazıları İslamiyet'in mesajını yayarlar. Ve İslamiyet'i yaymak da Allah-u Teala'nın yolunun bir çeşididir. Bu ulemaların elinden olacak değildir. Onların dünyevi ilgileri daha hakimdir onlarda. Allah Teala'nın korkusu onların kalplerinde hiçbir zaman bulunmaz. Ben daha önce de belirttiğim gibi bu Amerika'ya gittiğim zaman televizyonun temsilcisi Amerika'da bana sordu. Bu İslamiyet'in mesajını yaymanın ne imkanı vardır dedim. Ben onlara İslam sadece Amerika'da değil, bütün dünyada yayılacaktır dedim. Fakat bu sözde kendilerini İslamiyet'in temsilcileri tarafından değil, bilakis Ahmediye cemaati tarafından insanların kalbini kazanmak suretiyle yayılacaktır dedim onlara. Sevgiyle ve dinin
talimatlarını kendi bencillikleriyle değil, onların bugünün ulemalarının genel olarak yaydıkları şekilde değil, sevgiyle olacaktır. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına aykırıdır. Gerçek talimat, gerçek İslam sadece Ahmediye cemaatindedir. Ve bu zamanın imamını açıklayarak bize tamamen açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'in talimatlarının anlaşılması bize bahşedilmiştir. Allah Teala'nın takvası, korkusunun detayları bizlere açıklanmış ve onu bize açıklamıştır Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Allah Teala'nın gerçek korkusu hiç kimsenin elinde sahip değildir. Ulema bir grup insanın ismi değildir. Allah Teala'nın korkusu sınırlı değildir. Bilakis Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve dünyadaki her insana gelmiş ve her insanı Allah Teala ile bağlamak için ve alelade insanları Allah Teala'ya yakın insanlar yapmak için gelmiştir. İnsanoğlu Allah Teala ancak Allah Teala'nın korkusu kalbinde olmadığı sürece Allah Teala'ya yaklaşamaz. İslamiyet'e gelmekle birçok insanlar daha önceden hırsız olanlar takva sahibi insanlar olmuşlardır. Çünkü onların kalplerinde Allah Teala'nın korkusu ve Allah Teala'yı tam olarak anlamak mevcuttur. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi yazılarında birçok yerlerde o olaylardan Tezkeretül Evliya adlı meşhur kitabında bahsetmiştir. Bunlardan bir örnek Tezkeretül Evliya'dan Huzeyl bil Ayaz'dan bahsedilmiştir. Ve geceleri bir grup insan gelmiş ve bir kişi Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Bu ayet-i kerimede iman olan insanların zamanı daha gelmemiştir. Onların kalpleri korku ile dolmalıdır. Bu Hüseyl'in kalbini o kadar etkiledi ki sanki onu okla birisi vurmuş gibiydi ve derhal bu yaptığım kötü işler ne kadar devam edecektir? Şimdi Allah Teala'nın yolunu takip etme zamanıdır dedi ve yine belirtildiği gibi o gözyaşları içinde kendisini daima manevi olarak kendini meşgul etti ve bir grup insanlara gitti. Onlardan bir tanesi Hüseyin geldi ve bu yolda birçok insan vardır ve onun için biz yolumuzu değiştirelim. O bunun üzerine artık şimdi korkmayın dedi. Çünkü ben şimdi Allah-u Teala'dan af diledim bu insanları soymaktan, hırsızlık yapmaktan. Allah-u Teala'dan da ve o insanlardan da özür diledim. İşte bu kişi Allah-u Teala şimdi bu insana rahmet etsin. İşte bazı insanların böyle farkına varması vardır ve ansızın bu bilgin insanların sırasına gelir. En kötü insanlar sayılanlar ve insanlar onlardan hoşlanmayan bu insanlar dahi o anda değişebilir ve iyi insan olabilir. Sözde uzun cübbeler giyenler gururla tamamen bu gururda kaybolup gitmişlerdir. Esas itibariyle bu insanlar dindar insan olarak bakarlar. Fakat onların kalplerinde Allah-u Teala'nın korkusu yoktur. Ve başka insanlara karşı gurur duyarlar ve gerçek Allah'ın korkusu yoktur kalplerinde. Burada ulemanın korkusu farklıdır. Ve gerçek ulema bilginlerin korkuları, gerçek bilginler kimdir? Onların haşiyeti, korkuları nedir? Onların açıklanması farklıdır. Bizler ne kadar şanslıyız. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam ona inanmamızdan dolayı
gerçek olarak bunun anlamını anlamış bulunmaktayız. Bu açıklamayı kendi sözleriyle açıklamak istiyorum. Farklı farklı yerlerde bundan bahsetmişti. İlk önce ben sadece bir veya iki örneği anlatayım dedim. Fakat bütün referansları sonra aldım ve hepsini bildireceğim. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala ancak Allah-u Teala'nın kalplerinde korkusu olan kişiler, onun büyüklüğü, onun güzelliği, onun faydasına inananlar da korku esas itibariyle aynı şeydir. Çünkü İslam'ın aynı anlamıdır. Bu İslamiyet'in bir parçasıdır. Bunun özeti, bu ayet-i kerimenin özeti de İslamiyet'i almak için, kazanmak için bu bilgi, Allah Teala'nın büyüklüğünün bilgisi ululanmalıdır ve söylenmelidir. Övülmelidir bu ayet-i kerimede. Kim gerçek olarak o kişi varlığının, Allah Teala'nın varlığının büyüklüğünü bilen alim olur. Allah Teala'nın büyüklüğü ve ayrıca onun sıfatlarının bilgisi gereklidir. Bu korku olmaksızın, haşiyet olmaksızın olamaz. Bunun için özel olarak sadece bazı insanlar bunu kabiliyetine göre alsın demek değildir. Her mümin için bu yolda çaba sarf etmeli ve ondan sonra kendi imanları artar ve böylece Allah-u Teala ile olan ilişkileri de artar. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam haşiyeti ve İslam'ı aynı şey olarak açıklamış ve gerçek Müslümanları bilgin seviyesine getirmiştir. Bizim sorumluluğumuz Allah Teala'nın sıfatlarının bilgisine sahip olmak ve Allah Teala'nın talimatlarına göre bizler bu sıfatları kendi durumumuza öylesine tecelli ettirmeliyiz ki bu şartlarda Allah Teala'nın nimetleri daha da açılacaktır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam insanoğlunun sıfatları Allah Teala ile ilgili olarak o hidayeti Allah Teala'nın varlığı ile ilgili olarak bilgi edindiğinde elde eder. Evet, bu insanlar şeytani eğilimleri olanlar bundan uzaktırlar. Bunun dışındadırlar. Yaratılış olarak şeytani davranışları bulunanlar bunun dışındadır. Bilgiye sahip olduklarını iddia edenler, hidayet yolunu takip etmeyenler bilgin değillerdir. Onlar ne kadar bilgileri olursa olsun, eğer bir kişi ben Kur'an-ı Kerim'i okudum ve o kişi Kur'an'ı okumuşsa, Kur'an-ı Kerim hiç şüphesiz yanlış değildir. Fakat bu kişinin iddiası onu okuması ve bilgisini edinmesi yanlıştır. O elinden geldiği kadar gayret sarf etmemiştir. Hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın korkusuyla dolu olanlara bu Kur'an bilgi verir. Kişi gururlu, kibirli olanlar, Allah-u Teala'nın korkusu kalplerinde olmayanlar ve adaletsiz olanlar herhangi bir fayda elde edemezler. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ilim, bilgi öyle felsefe veya bilgi değildir. Gerçek bilgi Allah-u Teala'nın lütfundan, rahmetinden dolayı kişiye bahşeder. Bu Allah-u Teala'yı anlamayı ve Allah-u Teala'nın haşiyeti onun kalbinde yaratılır. Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi innemâ yahşallâhe min ibâdihi ulema. Eğer bilgiden sonra Allah-u Teala'nın korkusu yükselmezse o bilgi o kişinin maneviyata ilerlemesi için hiçbir şekilde çalışmaz. Kişiler sadece yalan konuşanlar, daima dünyevi çekiciliğe gidenler, dilleri ancak pislikten konuşanlar, Pakistan'da da gördüğünüz gibi buradaki birçok camilerde
cuma hutbeleri söylendiğinde cemaate karşı veya vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a karşı konuşurlar ve çok kötü kelimeler, pislik kelimeler kullanırlar. Bunlar din bilgileridir. Allah Teala'nın korkusu kalplerinde var mıdır? Hiç şüphesiz bunun cevabı hayır olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, unutmayınız ki böyle kötülükler, yanlışlıklar gururlu, kibirli olanlara verilir. Eğer şeytanın bilgisi olmuş olsaydı onun hatası olmazdı. Allah Teala innema yahşallahu bi ibadihil ulema, Allah Teala bundan bahsetmiştir ve kim sadece isim olarak bilgin olursa dine tehlikelidir. Bu insanlar bilgiden dolayı değil, cahilliklerinden dolayı tahrip olmuşlardır. Gerçek bilginler, ilahi bilgilere sahip olanların gerçek dil bilgilerine sahip olanlar, grameryenler değil, gerçek Allah-u Teala'nın takvasını ve korkusunu taşıyanlardır. Kötü söz söyleyenler değildir. Bu zaman aynen böyle olmuştur. Bu insanlar hatta ölü bedenleri yıkayanlar bile kendilerine din bilgini adederler. Bazı yerlerde, Hindistan'da, Alt-Kıta'da herkes ölü bedenleri yıkamazlar. Bu ölüleri yıkayanlar bile kendilerine din bilgini sayarlar. Bu nedenle bu kelime çok aşağılanmış, düşünülmüş ve Allah Teala'nın niyetine karşıdır. Aksi halde Kur'an-ı Kerim İnnallaha yakşevu min ibadihi ulema der ve ancak Allah Teala'nın korkusu kalplerinde olanlar ve onlar din bilginleridir. Şimdi biz Allah Teala'nın takvasını ve korkusunu taşıyanlara bakalım. Bu özellikler onlarda yoksa bu isim onlara verilemez. Esas itibariyle alimin çoğulu ulemadır. Onlar ulema da gerçek bilgiler vardır ve gerçek bilgiler Kur'an'ı kelimin bilgisidir. Ne Yunan ne de İngiliz felsefesinde bulunur. Gerçek iman Kur'an'ın bilgisiyle elde edilir. Onun en yüce seviyesinde Müslümanlar bu seviyeyi müminin seviyesine edinmeli ve müminler en yüce olarak bilgiye sahip olmalı ve o makama ulaşmalıdırlar ki bilgiyi o şekilde almalıdırlar ki her Müslüman kendi imanlarında dinlerinde ilerlediklerinde onlar belli olarak bir derece almaları gerekmez. Onlar gerçek bilginler olmalarına gerek yoktur. Hakkıl yakın statüsüne, gerçek olarak inanma derecesine almalıdırlar. Kişide maneviyatı anlamayan ve manevi bilgiye sahip olmayanlar, onlar için onlara din bilgini alim demek gerekmez. Gerçek bilgi bu insanlarda bulunmaz. Bu insanlar tamamen kayıp içindedirler, kayıptadırlar. Ve onlar gelecek hayatlarını karanlıkla doldurmuşlardır. Gerçek anlayış verilenler Allah-u Teala'nın korkusundan dolayı o insanlara İsrailoğullarının peygamberleri verilir. İşte gerçek ulemalar onlardır. Şimdiki ulemalarla ilgili olarak hadiste onların hiçbir ilişkileri yoktur. Hadiste belirtildiği gibi ulemahum şerru tahtayı semai min intahu tahrim fitneti vehi fehi tahud. Yani onların ulemaları, din bilginleri, şimdiki günün ulemaları gök yüzü altında en kötü yaratıklardır ve onlardan fitne ve karışıklık çıkacak.
ve yine o fitne ve karışıklık onlara dönecektir. Bugün görmekteyseniz karışıklık, karışıklık, kavga onlardan çıkmaktadır. Bu ulemalardan çıkmaktadır. Hadiste açıkladığı gibi her alim, bilgili kişi alimlerden değildir. Onlar ancak Allah Teala'nın gerçek korkusunu taşımadıkça kalplerinde, söylediğim gibi, yine gördüğümüz gibi bu karışıklık, kavga, bütün bunlardan sorumlu olan ulemalardır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam takva vasıtasıyla, Allah Teala'nın korkusu vasıtasıyla İnnemâ yakşenallâhu bil ibâdihi ulema dediği gibi, hiç şüphesiz Allah Teala'nın korkusuna gerçek din bilginleri sahiptir. Bunun anlamı, gerçek bilgi ancak haşiyetullah, Allah Teala'nın korkusuyla yaratılır. Allah Teala takva ile, Allah Teala'nın bilgisi takva ile ilgilidir. Gerçekten bilgiye sahip olanlar hiç şüphesiz Allah Teala'nın korkusu kalplerinde bulunmaktadır. İlmin anlamı ise benim anlayışıma göre Kur'an-ı Kerim'in bilgisidir. Felsefe, bilim ve diğer bilginin dalları burada anlam ayrı değildir. Çünkü kötü karakterli insanlar da bu bilgiyi elde edilebilir. Fakat Kur'an-ı Kerim'in ilmi, kişi takva sahibi ve dosdoğru değilse alamaz. Gerçek bilgi Kur'an-ı Kerim'in bilgisi olup Allah Teala'nın korkusunu o kişinin kalbine getirir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi alim kelimesiyle kandırılmasın. Alim olan ancak Allah Teala'nın korkusu olandır. Hiç şüphesiz Allah Teala'nın korkusu olanlar Allah Teala'nın kulları arasında işte onlar değil bilginidir. Allah Teala'nın korkusu öylesine onların kalplerinde vardır ki onlar bu bilgiyi Allah Teala'dan öğrenirler ve nimetini, Allah Teala'nın bu nimetlerini ondan alırlar. Bu makam tamamen Allah Teala'ya boyun eğmek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e boyun eğmekle elde edilir. Kişi öyle ki tamamen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in stilinde kaybolur. Kendisini kaybeder. Bu işte gerçek ilm ve alimin anlamı, gerçek anlamı budur işte. Bu Allah Teala'nın korkusu, söylendiği gibi ulemaların Allah Teala'dan korkusu vardır. Bu ifadede gerçek ve sözde ulema arasındaki ayrıcalık anlatılmıştır ve ayrıca aynı anda bizim dikkatlerimiz gerçek takvayı elde etmemize çekilmiştir. Allah Teala'nın gerçek korkusunu elde etmemiz gerçek mümin için gereklidir. Gerçek mümin, gerçek inanan böylece olur. Sorumluluk bizim omuzlarımıza konulmuştur. Bu herhangi bir grup insanlarla ilgili değildir. Bu talimat takva yolunu takip etmekle her mümine aittir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini takip etmek herkes için yeterlidir, geçerlidir. Bu olmaksızın Allah-u Teala'nın sevgisi olmaksızın kimse bunu elde edemez. Ramazan ayında Allah-u Teala'ya yakınlık kapıları açılmıştır ve bu atmosferi yaratmıştır. Bu takva yolunda ilerlemek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem asil yolunu takip etmekle Kur'an ve hadis dersleri verilmektedir. Biz böylece bunlardan istifade etmeliyiz. Kur'an'ı okuyarak, bu dersleri dinleyerek bizler takva yollarını takip etmeliyiz ve Allah Teala'nın takvasını ve korkusunu yaratır. Başlangıçta okuduğum ayet-i kerime ile ilgili olarak da yine kısaca bahsetmek istiyorum. İlk okuduğum 5 ayet-i kerime Müminin suresindendir. Gerçek müminin sıfatlarından bahsedilmiştir. İlk ayet-i kerimede Allah Teala gerçek müminler, Allah Teala'nın takvasını taşıyanlardan dolayı onlar titrerler. Haşiyet, bu korku onların kalplerindedir. Yine söylendiği gibi Allah Teala'nın yüceliği karşısında
उसे लज्जा o kişilerin korkusu vardır ve o yüce Allah Teala her şeye gücü yetendir ve buna inanılmaktadır. Buna inananlar gerçek müminlerdir. Allah Teala'nın bu alametleri nelerdir? Ayat, bütün Allah Teala'nın talimatları, alametleri, bütün mucizelerdir Kur'an-ı Kerim'deki. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin bütün bunlar ayattır, alametleridir. Bütün bunlara uygun olarak davranmak müminlerin görevidir, onlara uymak. Gerçek iman olduğunda insanlar bunları uygulamaya koyduklarında onlar kendi takvalarını ve korkularını artırırlar. Allah Teala işte bu gerçek müminler Allah Teala'ya ortak koşmazlar. Haşiyetleri olanlar bu Allah Teala'nın ayetlerine inanırlar ve hiçbir şekilde ona ortak koşmazlar. Eğer görünüşteki şirk yoksa bazen gizli şirk olabilir. Küçücük en hassas şekilde kişi bu şirkten uzak durmalıdır. Her kelime, her davranışta daima takva ve gerçek yolda olmalıdır. 4. noktadan bahsedilmiş ve onlar yine dine hizmet etmelidirler ve zamanlarını, varlıklarını harcamalıdırlar. Allah Teala'nın talimatlarına uymalıdırlar. Fakat hala onlar korku ile dolmalıdır. O bilgili insanlardır ve daima biz her şeyi yaptık. Allah Teala'ya bunu kabul edecek mi, etmeyecek mi diye korku vardır. Belki gizli hatalarımız vardır ve belki bu Allah Teala'nın bizi Allah Teala'nın rızasından alıp koyar. Belki gizli bir şirk yapmışızdır. Belki Allah Teala'nın talimatlarına uyamadık. Belki de bu bizim imanımızı alçaltmıştır. Belki Allah Teala'nın takvası belki de gösteriştir. Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anh'ın belirttiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sormuştu. وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجَلَهُ. Bunun anlamı kişi istediği gibi ne seviyorsa onu yapmalıdır ve kalbinde de korku olmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır öyle değil. Salih amel işlemeli. Ondan sonra Allah Teala'nın korkusu olmalıdır dedi. Unutmayınız ki Allah Teala'nın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bazen salih amelleri kabul eder, bazen kabul etmez. Ona aittir bir şeyi kabul etmek veya etmemek. Bunun için korku olmalıdır kalplerinde. Allah Teala'ya döndüğümüzde biz affedilmeliyiz. Yoksa herhangi bir iyi amelinden dolayı gurur duymamalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi dualar arasında şu duayı da ilave ederler. Hazreti Saha bin Haşib'in bildirdiğine göre ben Hazreti Ümmü Selma'ya sordum. Ey müminlerin anası, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizinle beraberken ne dua ederdi özellikle? Hazreti Ümmü Selma radıyallahu anh'a şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ya mukallibel kulub sabbit kalbi ala dinika. Yani ey bütün kalpleri döndüren Allah'ım benim kalbimi din üzerinde sabit tut. Kendi dinin üzerinde sabit tut derdi. Bunun nedenini sorduğumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ey Ümmü Selma herkesin kalbi Allah Teala'nın parmağı önündedir. Allah Teala onu istediği yere çevirir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hidayet verilmişti ve onun asil örneğini takip ederek gerçek takva ve Allah Teala'nın korkusu elde edilir. Onu takip ederek Allah Teala'nın sevgilisi haline gelir. Onun her zaman Allah Teala'nın korkusu vardı onda. Onun için buna çok dikkat etmeliyiz. Allah Teala bu durumda olanlar işte bu insanlar
iyilikte ve salih amelde ilerleyeceklerdir, geçeceklerdir birbirlerine ve onlar kendi amellerine dikkat ettiklerinde onlar kendilerinin düzelmesinde ve ilerlemesine dikkat edeceklerdir. İşte bu durumlarda bunun anlamı bu insanlar, bu hanımlar daima ileriye giderler ve ellerinden geldiği kadar bütün salih amelleri yaparlar ve kendi takvanın kalitesini geliştirirler ve bundan gurur duymazlar. Her müminin kalbi Allah Teala'ya doğru eğilir. İşte bu şart ile Allah Teala kendisine yakınlık verir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in faydaları arasında ve nimetleri arasında işte çok büyük olan şey budur. O bize Allah Teala'ya dua etmemizi öğretmiştir. Bir hadiste esas itibariyle o bizim içindir ve hepimiz böyle dua etmeliyiz. Sahabelerden birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua ederdi. Allahümme inne euzubike min kalbin la yahşa'u ve dua esma'u ve nefsu teşfe'u ve min ilmi yenfe'u euzubike min haulaike haulâ el-elba. Ey Allah'ım, senden öyle bir kalpten, korkusu olmayan bir kalpten, sana eğilmeyen bir ve duyulmayan, kabul edilmeyen duadan ve faydalı olmayan bilgiden ve senden bütün bu dördünden sana sığınırım. Allah Teala bu duaya göre bizleri davranmamızı nasip etsin. Başka bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in duası vardır. Bu alçak gönüllülükle ilgili ve ilgilidir. Bu dua çok büyük bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Haccetül Veda'da ki alçak gönüllülüğünü gösterir. O dua etti. Sen daima beni dinlemektesin. Beni bilmektesin. Görünüşte ve gizli olan şeyleri bilmektesin. Senden gizli olan hiçbir şey yoktur. Ben senin çok alçak gönüllü bir kulunum. Ben senin kapında dilenciyim. Daima sana ihtiyacım var. Ben son derece korkuyla doluyum. Bütün günahlarımı itiraf etmekteyim. Ve sana geldim ben. Bütün günahlarımı itiraf ederek sana geldim. Ben senden ya Rabbi çok düşük bir kişi olarak sana dua ediyorum. Benim boynum senin ayaklarının altındadır. Benim bütün bedenim sana boyun eğmektedir ve benim burnum topraktadır. Bana rahmet eyle, bana rahmet eyle, bana merhamet eyle. Ey Allah'ım, bu insanların dualarını kabul eyle ve onlara benim dualarımı da kabul et. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğiydi. Bu Yüce Peygamber'in örneğiydi. O son derece alçak gönüllülüğün örneğini ortaya koymuştu ve her zaman bu çeşit asil örnekleri ortaya koyardı ve her duada, her davranışı da Allah Teala'nın korkusuyla doluydu bu davranışlar. Çünkü Allah Teala'nın korkusuyla daima titrerdi. Esas itibariyle o Allah Teala'ya en yakın olanlardan olmasına rağmen ve ona bağlı olmasına rağmen Allah Teala'nın müjdesini almasına rağmen Allah Teala ondan razıydı. Radıyallahu anhu. Bu standartla Allah Teala'nın asil örneğini takip edersek aynı şeyler yaratılmış olur bizde de ve bizler de bu insanlar arasında Allah Teala'nın nimetlerini alanlar arasında oluruz. Allah Teala bizlere Allah Teala'nın haşiyetini anlayanlardan eylesin. Hayatımızı buna göre harcamamızı nasip etsin ve Allah Teala bu Ramazan'ı
bizler için manevi bir evrim getirmemizi bizlere nasip etsin kendimiz için. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.